Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqtuli falan den sulayani ulama apa fi ziyarati nisa'i ing dalem olahe ziarah pira-pira wong wadon lil kuburi maring pira-pira kuburan. Faqala maka ngendika sapa jamaatun golongan min ahlil ilmi kang saking ahli ilmu ngendika bi karahiyatiha kelawan makruhe ziyaratun nisa lil kubur. Karahata tahrimin kelawan makruh kang mengku haram. Au tangzihin utawa makruh tanzih. Jadi pada permasalahan perempuan yang ziarah ke kubur itu bagaimana hukumnya? Maka dalam hal ini itu terjadi perbedaan pendapat di antara ulama. Yakni ada kalanya satu golongan yang mengatakan bahwasanya makruh, berarti bagi perempuan ziarah kubur itu hukumnya adalah makruh, dan makruhnya itu adalah dua hal, ada khilafnya. Yakni yang pertama adalah makruh tahrim. Yakni makruh tahrim itu hukumnya adalah haram, seperti halnya sama, yakni seperti halnya perkara yang haram. Jadi intinya yang dikatakan makruh sendiri ini apa? Makruh itu adalah ma talaba syari al-kaffa anhu tolaban ghairu jazim, ataupun biasa terkenal dengan suatu istilah yaitu ma yuthabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu. yakni suatu perkara yang ketika ditinggalkan itu mendapatkan pahala dan ketika dilakukan itu tidak mendapatkan siksa. Nah, itu adalah definisi makruh secara mutlak. Namun dari sisi makruh sendiri itu sebenarnya dibagi menjadi dua, yakni ada kalanya makruh itu adalah makruh tahrim dan ada kalanya makruh itu adalah makruh tanzih. Nah, bedanya apa? Bedanya adalah kalau makruhnya adalah makruh tahrim itu wal farqu baina karahati tahrim wa karahati tanzih annal ula taktadil isma wa tsaniyatu la taktadihi. Nah, kalau makruhnya adalah makruh tahrim, itu adalah suatu perkara yang ketika dilakukan itu mendapatkan dosa, berarti sama seperti halnya haram. Sedangkan kalau makruhnya adalah makruh tanzih, itu adalah suatu perkara yang ketika dilakukan itu tidak mendapatkan dosa. Kemudian dari masalah ini pasti nanti akan timbul kejanggalan lah. Sekarang perbedaan antara makruh tahrim dan haram itu apa? Wal farqu baina karahati tahrim wal haram ma'ana kullan taqtadil itsma. Nah, perbedaan antara makruh tahrim dan haram walaupun toh sama-sama keduanya itu sama-sama menuntut adanya dosa, yakni anna karahata tahrim ma sabata bidalilin yahtamilu ta'wil. yakni bahwasanya makruh tahrim itu adalah suatu perkara yang tetap dengan adanya dalil, yang dalil itu adalah mungkin untuk bisa ditakwil. Nah, sedangkan haram itu adalah suatu perkara wal haramu ma thabata bidalilin qat'iyyin la yahtamilu ta'wil min kitabin au sunnatin au ijma'in au qiyasin. Sedangkan perkara haram itu adalah perkara yang tetap dengan adanya sebuah dalil qat'i yang tidak mungkin untuk ditakwil, baik dari sisi kitab ataupun sunnah dalam artian hadis ataupun kesepakatan ulama dan qiyas. Contohnya adalah semisal zina. Zina itu jelas di situ adalah hukumnya haram, bukan dikatakan makruh tahrim. Karena apa? Karena di situ zina itu perkara yang dalilnya itu adalah dalil yang qat'i, keharamannya adalah dalil dengan menggunakan dalil qat'i, yakni wala taqrabuz zina. Nah, itu sudah qat'i dalam artian tidak mungkin untuk bisa ditakwil. Sedangkan permasalahan perempuan yang ziarah kubur ini dalilnya itu tidak qat'i dalam artian bisa untuk ditakwil. Nah, itu dalilnya mana ini? Li hadithi Abi Hurairah, krana wujude hadis kang den riwayatake sang Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana zawaratil kubur. Nyatane hadis anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana zawaratil kubur. Anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku la'ana nglaknat sapa Rasulullah zawaratil kuburi ing pira-pira wong wadon kang ngekehake ing ziarah
kubur. Rawahu ngriwayatake ing hadal hadis sapa Ahmadu Imam Ahmad wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi. Ini dalam hadis ini itu ada redaksi yakni zawarat yang merupakan redaksi mubalaghah. Dalam artian Rasulullah itu melaknat orang-orang yang banyak ataupun sering melakukan ziarah kubur. Berarti ketika perempuan itu tidak melakukan ataupun melakukan ziarah kubur namun tidak sering, maka di situ tidak mendapatkan laknat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu adalah salah satu dari bentuk takwil dari sigot mubalaghah zawarat, yakni orang yang perempuan yang sering melakukan ziarah kubur. Berarti ketika perempuan itu tidak sering melakukan ziarah kubur maka tidak mendapatkan laknat. Itu salah satu dari takwilannya. Ataupun nanti takwilan-takwilan itu juga akan dijelaskan di belakangan. Intinya apa? Intinya dalam hal ini bagi satu golongan dari ahli ilmu mengatakan bahwasanya bagi perempuan ziarah kubur itu hukumnya adalah makruh tahrim. Itu sebagian qaul. Dalam artian perempuan itu juga dihukumi haram untuk melakukan ziarah kubur, namun keharaman ini nanti dengan beberapa perincian. Ataupun yang kedua itu adalah makruh tanzih, dalam artian ya seyukjanya bagi perempuan itu untuk meninggalkannya. Berarti ketika meninggalkan maka akan mendapatkan pahala, dan ketika dilakukan itu tidak mendapatkan siksa. Ma yusabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluh. Wadhabalan milih sapa al-aktsaruna pira-pira sapa al-aktsaruna akeh-akeh ulama milih ilal jawazi maring wenange wong wadon ziarah kubur. Nah, ini adalah pendapat yang selanjutnya. Mayoritas ulama itu berpendapat bahwasanya bagi perempuan itu diperbolehkan untuk ziarah kubur, tapi dengan beberapa poin, beberapa catatan. Yakni yang pertama, idza aminat ing dalam nalikane aman opo al fitnatu fitnah, yakni diperbolehkannya perempuan untuk ziarah kubur itu ketika tidak ada fitnah ataupun fitnah itu aman. Wastadallu lan amrih dalil sapa al aktsarun bima kelawan hadis rawahu kang riwayatake ing mas sapa Muslimun Imam Muslim an Aisyah ta sanging Siti Aisyah qalat dawuh sapa Aisyah kaifa aqulu ya Rasulullah idza zurtul kubur, kaifa hale kaya apa aku lu ngucap sapa ingsun ya Rasulullah ya utusane Allah idza zurtu ing dalem nalikane ziarah sapa ingsun al kubura ing kuburan. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi kuli assalamualaikum ahla diyaril mukminin. Kuli ngucap sapa sira wadon, he Aisyah ngucap sapa sira wadon assalamualaikum ing lafat assalamualaikum. Assalamu utahe keselamatan iku alaikum muga tetep ing atase sira kabeh ahla diyaril mukminina, he ahli pira-pira desane pira-pira wong mukmin. Al hadisa ai iqraul hadis ila tamamih. Al hadisa maca sapa sira ing hadis sampai sempurnane hadis. Itu adalah tendensi yang pertama ataupun dalil yang pertama, bahwasanya bagi perempuan itu diperbolehkan untuk ziarah kubur. Ini sebagai referensi yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan oleh Aisyah, bahwasanya Aisyah itu pun juga pernah ziarah kubur. Selanjutnya tendensi yang kedua, yakni wabima akhrajahul Bukhari anna nabiyya marra bimra'atin tabki ila akhir hadis. Wabima lan kelawan hadis akhrajahu kang ngetokake ing Mas sapa Al-Bukhari Imam Bukhari nyatane hadis anna nabiyya sak temene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku marra liwatan sapa Kanjeng Nabi bimra'atin kelawan wadon tabki kang nangis sapa imra'ah inda qabri sabiyin ing dalem ngersane kuburane bocah cilik laha kang tetep keduwe mar'ah. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ittaqillaha wasbiri, ittaqi wadiya sapa sira wadon Allah yang Allah wasbiri lan sabaro sapa sira wadon. Al hadisa ai iqraul hadis ila tamamih, maca sapa sira ing hadis sampai sempurnane hadis. Ini yang hadis yang kedua sebagai tendensi bahwasanya al-aktsarun ataupun mayoritas ulama mengatakan bahwasanya bagi perempuan itu diperbolehkannya ziarah kubur adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, bahwasanya suatu ketika Nabi Muhammad itu
bertemu dengan perempuan yang nangis di kuburan anak kecil baginya ataupun anak kecilnya yang sudah wafat. Kemudian Nabi Muhammad itu berkata kepadanya, ittaqillaha wasbiri. Ini, wahai perempuan, takwalah kepada Allah dan juga bersabarlah. Ini kan menunjukkan bahwasanya perempuan itu sudah ziarah kubur dan Nabi tidak melarangnya. Walam yungkir lan ora ingkar sapa Kanjeng Nabi ini. Walam yungkir lan ora ingkar sapa Kanjeng Nabi alaiha ing atase imro'ah az-ziyarata ing ziarah. Wa bima lan kelawan hadis rawahu kang riwayatake ing Mas sapa al-Hakim Imam Hakim anna Fatimata nyatane ma niku anna Fatimah ila akhirih. Anna Fatimata sak temene Fatimah iku kanat ana sapa Fatimah iku tazuru ziarah sapa Fatimah qabra ammiha ing kuburane pamane Fatimah Hamzah nyatane Hamzah kula Jumatin ing dalem saben-saben Jumat. Wa bi hadithi Abdullah ibni Abi Mulaikah lan kelawan hadise Abdullah ibni Abi Mulaikah nyatane hadis anna Aisyata aqbalat dzata yaumin ilal maqabir ila akhir hadis. Anna Aisyata nyatane satemene Aisyah iku aqbalat madhep sapa Aisyah dzata yaumin ing suwijine dina madhep ilal maqabir maring pira-pira kuburan. Fakultu moko matur sapa ingsun laha maring Aisyah, ya ummal mukminina, hi ibune pira-pira wong mukmin, min aina saking endi akbalti madhep sapa sira? Faqalat mongko jawab sapa Aisyah, min qabri akhi ai akbaltu min qabri akhi. Min qabri akhi saking kuburane sedulur lanang ingsun, Abdurrahmani nyatane Abdurrahman. Fakultu moko matur sapa ingsun laha maring Aisyah, alaisa kana yanha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ziyaratil kubur. Alaisa ana ta ora ana apa kelakuan iku kana ana apa kelakuan iku yanha nyegah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ziyaratil kuburi sanging ziarah kubur. Qalat moko jawab sapa Aisyah, na'am ai yanha Rasulullah, ya bener Rasulullah nyegah. Karena ono sapa Kanjeng Nabi iku naha nyegah sapa Kanjeng Nabi an ziyaratul kuburi sanging ziyaratul kubur, thumma amara nuli perintah sapa Kanjeng Nabi bi ziyaratiha kelawan ziarah ing kubur. Lah ini merupakan dalil yang ketiga yang diriwayatkan oleh Imam Hakim bahwasanya Fatimah itu juga ziarah kepada kuburan pamannya, yaitu Hamzah. Nah, ziarahnya itu setiap hari Jumat. Kemudian dalil yang nomor 4 bahwasanya Aisyah itu pun juga pada suatu ketika, pada suatu hari itu ziarah ke kuburan. Nah, ini kemudian Abdullah ibni Abi Mulaikah ini kemudian bertanya kepada Aisyah, ya ummul mukminin min aina akbalti, wahai ummul mukminin dari mana Anda? Faqalat min qabri akhi Abdurrahman. Kemudian Aisyah itu menjawab, saya dari kuburan saudara laki-laki saya yakni Abdurrahman. Kemudian Abdullah bin Abi Mulaikah itu bertanya kepada Aisyah, alaisa kana yanha Rasulullah an ziyaratul kubur, bukankah Rasulullah itu telah mencegah untuk ziarah kubur? Kemudian Aisyah menjawab, benar, Nabi Muhammad itu mencegah untuk ziarah kubur, kemudian memerintahkan untuk ziarah kubur. Nah, ini bukti bahwasanya nasikh dan mansuh, yakni larangan ziarah kubur itu terjadi di awal-awal Islam, kemudian ternyata larangan itu dihapus dengan fazuruha. Ini berarti Nabi Muhammad ini memerintahkan untuk ziarah kubur. Wa min huna lan sanging kene panggonan, maksudnya panggonan pundi ma dzahaba ilaihil aktsarun, yuklamu bisa den warwi apa al jawabun jawabi an Abi Hurairah saking hadis kang den riwayatake Abi Hurairah, wa yujabu lan kena den gawe jawabi anhu saking Abi Hurairah aidon halih malih padha karo yuklamul jawab apa bi annahu sak temene nahyuz ziarah utawa den cegahe ziarah iku mahmulun den arahake ala ziarati ing atase ziarah allati nyatane ziarah taktarinu kang bebarengan biha kelawan allati apa fitnatun fitnah au muharramun utawa perkara kang den haramake kan nadbi kaya dene sambat-sambat wa nahwihi lan sepadane sambat-sambat utawa wa nahwihi lan sepadane nadbi. Berarti dari beberapa hadis ini bisa diketahui ataupun bisa diambil kesimpulan bahwasanya haramnya ziarah
itu ketika ada unsur lain. Berarti sebenarnya ziarah itu kan perkara yang disunahkan. Karena apa? Karena berlandaskan pada hadis nasih mansuh, yakni ketika perkara itu dilarang, kemudian perkara itu kok diperintah, maka orientasi perintah itu nanti diarahkan kepada hukum nadbu ataupun hukum sunnah. Nah, kesunahan ziarah ini nanti akan pudar ketika ada unsur-unsur lain yang di situ diharamkan di dalam syariat. Seperti halnya yakni ada fitnah ataupun perkara yang diharamkan, seperti halnya nangis ataupun berteriak di kuburan. Nah, ini adalah perkara yang haram, sehingga ketika perkara haram ini tidak ada ataupun tidak muncul waktu ziarah kubur, tentunya ziarah kubur itu masih dalam hukum orisinilnya, yaitu dihukumi sebagai perkara yang disunnahkan. Itu adalah hamlu yang pertama. Kemudian hamlu yang kedua, au bihamlihi utawa kelawan den arahake hadis. Niku hadis kang den riwayatake sanging Abi Hurairah. Niku isine hadis kan la'ana zawwaratil kubur, niku berarti Nabi Muhammad itu melaknat kepada perempuan-perempuan yang sering mengadakan ziarah kubur, itu diarahkan alal mukthirati ing atase wadon kang ngekehake minazziarati saking ziarah. 5 krona ari barang tak takdihi kang natarapi ing ma apa as-sighatu sighat zawaratin nyatane sighat zawarah ataupun fa'alun au mifalun au fa'ulun fi kasratin an fa'il badilu niku teng alfiyah ngoten. Dadi zawarat itu merupakan sighat mubalaghah yang orientasinya itu adalah melakukan yang banyak, berarti perempuan-perempuan yang sering melakukan ziarah. Berarti ketika orang itu ataupun perempuan itu sering melakukan ziarah, maka itu akan mendapatkan laknat dari Nabi. Berarti kebalikannya, ketika kok tidak sering melakukan ziarah, maka tentunya laknat Nabi itu juga tidak akan mengenai perempuan itu. Itu adalah mahmul yang kedua. Minal mubalaghati saking sigot mubalaghah. Wala alas sababalan menawa sebabe iku ma barang yufdi kang nekaake ing ma apa dalika mengkono-mengkono ziaratin nisa nekaake min tadyi haqqiz zauji saking niat-niatake ing hake bojo lanang wat tabarruji lan ngedeng-ngedengake awak wa malan barang yang sya'u kang cukul apa ma anhu saking dalik minas siyahi bayane jerit-jerit wan hawi dzalika lan sepadane siyah. Jadi ini sebab dari perempuan ini dilaknat, yakni perempuan yang banyak melakukan ziarah itu kok dilaknat, ternyata ada beberapa sebab. Yakni yang pertama adalah tadyi haqqiz zaud, yakni akan menyia-nyiakan haknya zaud. Berarti hak yang harus diterima suami itu nanti akan berkurang. Karena apa? Karena perempuan sering keluar. Kemudian yang kedua adalah tabarruj, yakni perempuan itu sering keluar dan di situ akan menampakkan perhiasannya, akan menampakkan poles dari wajahnya ataupun menampakkan kecantikannya, dan itu untuk orang lain. Wa ma yang sa'anhu minas siyahi wa nahwi dzalik, dan suatu perkara yang nanti akan timbul dari perempuan itu seperti hanya dia itu berteriak-teriak di dalam kubur. Lah itu adalah perkara yang dilarang oleh Nabi. Lah ketika hal itu kok tidak dilakukan oleh perempuan, berarti tidak menyia-nyiakan haknya laki-laki ataupun suaminya, kemudian tidak berhias dan tidak berteriak di kubur. Ketika amrun kharij seperti itu tidak ada, maka tentunya ziarah kubur bagi perempuan itu juga diperbolehkan, bahkan hukumnya itu adalah sunnah. Fa idza umina moko nalikane den amanake apa dzalika mengkono tadyi haqqiz zaud ila akhirih fala ba'sa moko ora ana bahaya iku maujud min ziyaratihinna saking oleh ziarah nisa lihtiyajihinna krana oleh butuh nisa ila tadzakkuril mauti maring ngeling-eling mati karijali halih kaya pira-pira wong lanang. Berarti orientasinya ketika haknya zaud itu terpenuhi, kemudian tidak menampakkan perhiasannya dan tidak berteriak-teriak di kubur, maka tentunya perempuan itu diperbolehkan untuk ziarah kubur. Bahkan di situ dibutuhkan bagi perempuan untuk ziarah kubur dalam rangka untuk mengingat mati, seperti hanya keberadaan laki-laki juga dianjurkan untuk ziarah kubur. Intaha usutuk apa qauluhu wa min huna yu'lamu. Mangkulan halih kang dinukil bihtisorin
kelawan ngeringkes kalam wa tasurrufin lan nguwai kalam an ghauthil ibadi saking kitab ghauthil ibad li Mustafa al-Hamami kedue Syekh Mustafa Hamami wa fatawi Syekhi Hasanaini Muhammad Mahluf lan saking kitab fatawine Syekh Hasanaini Muhammad Mahluf. Wa fil fatawi lan katutur ing dalam kitab fatawi al-madhkurati kang wis ditutur apa al-fatawi in aqada dadi kabundelan apa al-ijma'u sepakate ulama ngala anna minas sunnati ing atase sak temene iku setengah sanging sunnah ziaratar rijali utawi oleh ziarahe pira-pira wong lanang al-kubura ing pira-pira kuburan ba'da angkana ing dalem sakwuse oleh ana apa ziaratar rijal iku manhiyan kang den cegah apa anha ziaratar rijal fi sadril islami ing dalem kawitane Islam ila angkol tumeka yen to ngendika sapa Syekh Hasanaini Muhammad Mahluf nyatane dawuh waqad akhadha ba'du fuqaha Syafi'iyah waqad akhadha lan teman-teman ngalap sapa ba'du fuqaha Syafi'iyati sebagiane pira-pira ahli fikih ulama kang manut madhabi Imam Syafi'i bidhahiril hadisi kelawan pertelane hadis yakni ngersakake sapa Muhammad Makhluf kelawan dhahiril hadis ngersakake haditha la'ana zawaratil kubur ing hadis kang yaiku la'ana zawaratil kubur la'ana nglaknat sapa Kanjeng Nabi zawaratil kuburi ing pira-pira wong wadon kang ngekehake maring ziarah kubur faqalu maka dawuh sapa fuqaha Syafi'iyah faqalu maka ngendika sapa ba'du fuqaha Syafi'iyah nyatane dawuh inna ziyaratan nisa al-kubura haramun wa makruhatun ila akhirih inna ziyaratan nisa sak temene oleh ziarah pira-pira wong wadon al-kubura ing pira-pira kuburan iku haramun haram wa makruhatun lan makruh karo hada tahrimin kelawan makruh kang mengku haram wa ta'aqabahu lan ngiring-ngiringi ing akhdhu ba'dhi fuqaha Syafi'iyah niku oleh ngalap sebagiane pira-pira ulama fikih wong kang anut mazhab Syafi'i ngoten wa ta'aqabahu lan ngiring-ngiringi ing akhdhu ba'dhi fuqaha Syafi'iyah sapa An-Nawawi Imam Nawawi fil Majmu' dalam kitab Majmu' bi annahu kelawan sak temene akhdhu ba'dhi fuqaha Syafi'iyah iku qaulun qaul syadun kang recel apa qaul fil madhahibi ing dalam pira-pira madhab waladhi utai qaul qata kang mesti bihi kalan alladhi sapa al-jumhuru pira-pira akeh-akeh ulama iku annaha sak temene ziyaratin nisa iku jaizatun kang wenang apa ziyaratin nisa ma'al karohati ing dalam sertane hukum makruh at-tanzihiyati kang basa tanzih apa karohah. Berarti intinya dalam permasalahan perempuan yang ziarah kubur ini ada poin-poin yang sudah dirumuskan, yakni yang pertama adalah sebagian dari ulama Syafi'iyah itu bertendensi pada zahiril hadis, yakni hadis la'ana zawaratil kubur, maka di sini orientasinya adalah ziarah kubur bagi perempuan itu dihukumi haram ataupun makruh. Namun di sini Imam Nawawi ini menganggap bahwasanya apa yang dikatakan oleh sebagian fuqaha Syafi'iyah tadi, nah ini dikatakan bahwasanya itu adalah qaul syadz di dalam madhab, dan ini keterangan di dalam kitab Majmu'. Nah, kemudian perkara ataupun qaul yang bisa dianggap di dalam madhab Syafi'i itu bagaimana? Ya ini walladzi qata abil jumhur annaha jaizatun ma'al karahati tanziyah. Berarti kesimpulannya qaul yang bisa dianggap di dalam madhab Syafi'iyah, dan ini merupakan qaulnya jumhur ataupun mayoritas ulama Syafi'iyah, bahwasanya perempuan yang melakukan ziarah kubur itu hukumnya adalah jaizah, yaitu diperbolehkan walaupun toh di situ dihukumi makruh tanzih, yakni ketika dilakukan tidak apa-apa, ketika ditinggalkan itu mendapatkan pahala. Wa naqala lanukil sapa Syekh Ali Maksum an sahibil bahri saking wong kang duweni kitab Al-Bahr wajahaini ing wajah loro li Syafi'iyati kedue ulama kang manut madhabe Imam Syafi'i
Ahaduhuma utawi salah sijine wajhaini iku al karahatu hukum makruh kama qala kaya oleh ngendika sapa al jumhuru akeh-akeh ulama. Wal akharu utawi wajah wenehe iku adamul karahati ora onone makruh. Bahkan di sini Syekh Ali Maksum itu nukil dari Shahibul Bahar dengan dua wajah. Dalam artian di mazhab Syafi'iyah sendiri itu ada dua qaul yang mengatakan bahwasanya perempuan yang mengadakan ziarah kubur itu yang pertama ataupun qaul yang pertama itu hukumnya adalah makruh, dan ini adalah pendapatnya mayoritas ulama Syafi'iyah. Kemudian pendapat yang kedua itu adalah tidak makruh. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Ali Maksum innahu al akhassu, dan ing dawuh innahu al akhassu, innahu sak temene adamul karoha iku al akhassu barang kang luwih khusus indi ing dalem mungguh ingsun idza umina ing dalem nalikane den amanake apa al iftitanu timbule pira-pira fitnah. Naam ya bener al akhas qad yakunu terkadang ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan apa syai'un suwiji-wiji min afati ziyaratul kuburi saking pira-pira panca boyone ziarah kubur. Wa huwa utai syai iku ananasa sak temene para manungsa iku yakhrujuna padha metu sepenas ilaiha maring ziaratil kubur fi ba'dil jihati ing dalem sebagiane pira-pira arah-arah bihalatin kelawan tingkah tunafi kang merlawani apa halah adina ing agama. Fayakhtalitu moko dadi campur sapa arijalu pira-pira wong lanang binisai kelawan pira-pira wong wadon fituruki ing dalem pira-pira dalan wa alal maqabir lan ing atase pira-pira kuburan ikhtilaton kelawan campur la yardahu kang ora ridho ing ikhtilat apa aklun akal kang sampurna waladinun lan ora agama. Wa alal maqabiri lan ing atase pira-pira kuburan yakuluna mangan sapa nas wa yashrabu lan nginum sapa nas wa yanamuna lan turu sapa nas wa yatabarrazuna lan padha ngedeng sapa nas wa yafaluna lan nglakoni sapa nas ma ing barang yafaluna kang nglakoni sapa nas ma ing barang yastahyi kang isin apa alqalamu pulpen antastirihi sanging nulis ing ma. Faziyaratu moko utawi ziarah allati nyatane ziarah hadza kang utawi ikilah perkara iku haluha utawi tingkai allati iku la tajuzu ora wenang apa allati ora wenange wau li aridin krono barang kang anyar teka la li annaha ora krono sak temene allati iku ziaratun pira-pira ziarah. Di sini intinya gini, intinya ketika ziarah kubur itu aman dari iftitan, aman dari fitnah, maka di situ diperbolehkan. Sedangkan hal-hal yang menuntut adanya perkara yang diharamkan di dalam syariat waktu ziarah kubur seperti halnya kumpulnya antara laki-laki dan perempuan, berarti ikhtilat ataupun perkumpulan yang tidak diridhoi oleh syariat, baik di jalan ataupun di kuburan. Lah ini, berarti ketika perkumpulan di situ menimbulkan fitnah, ataupun contoh lain yakni di kuburan mereka ataupun manusia yang ziarah kubur itu makan, minum, kemudian tidur di kuburan, kemudian menampakkan perhiasan dan melakukan suatu perkara yang oleh musonef itu malu untuk dituangkan ataupun ditulis di kitab ini, maka di sini adalah keharaman yang sifatnya adalah aridi ataupun khariji, sehingga di sini bukanlah hal yang menyebabkan keharaman ziarah kubur, melainkan suatu hal yang ketika perkara aridi ataupun hal-hal yang dilarang oleh syariat itu kok tidak dilakukan di situ, maka tentunya ziarah kubur itu tetap boleh dilakukan ataupun bahkan sunnah untuk dilakukan. Berarti kan perkara-perkara yang diharamkan di dalam agama seperti hanya makan di kuburan, minum di kuburan, kemudian menampakkan perhiasan, kemudian lagi kumpulnya antara laki-laki dan perempuan, itu adalah perkara yang khariji, perkara yang aridi, bukan suatu perkara yang menuntut untuk diharamkannya ziarah kubur. Wabatu lan ing dalam sause madzakarna faina maka sak temene kita iku nakulu ngucap sapa kita liula ika maring mengkono-mengkono wong akeh alladzina nyatane wong akeh yamnauna kang padha nyegah sapa alladzina ziaratul kuburi ing ziarah kubur. Narjukum ngarepake sapa kita ing sira kabeh antakrau ing yen to maca sapa sira kabeh hadza ing ikilah madzakarna litarau
drapun ningali sapa sira kabeh bi anfusikum kelawan awak dhewe sira kabeh annakum ing satemene sira kabeh iku fi wadin tetep ing dalem jurang wadinul islami utawi agama Islam iku fi wadin tetep ing dalem jurang akhara kang weneh apa wadin. Ini ditujukan kepada orang-orang yang mencegah untuk ziarah kubur. Ini berarti seyogjanya orang-orang yang mencegah untuk ziarah kubur ini membaca terhadap apa yang telah ditulis oleh Syekh Ali Maksum ini. Dalam artian pendapat-pendapat mereka itu sebenarnya pada sisi lain. Kemudian apa yang telah ditulis oleh Syekh Ali Maksum, yakni wadinul Islam fi wadin akhar, yakni pada agama Islam itu pada sisi yang lain. Jadi dua sisi yang berbeda. Dalam artian mereka ataupun orang-orang yang mencegah ziarah kubur itu dengan alasan yakni keharaman yang dilakukannya. Padahal keharaman-keharaman yang dilakukan ataupun terjadi di ziarah kubur itu bukanlah suatu perkara yang menuntut ziarah kubur itu diharamkan, melainkan itu adalah perkara lain yang seharusnya di situ tidak dilakukan di ziarah kubur. Sehingga ketika perkara lain itu perkara aridi yang haram ketika dilakukan ziarah kubur itu kok tidak ada, maka tentunya ziarah kubur itu tetap dalam hukum orisinilnya, yaitu dihukumi sebagai hukum yang sunnah. Wala'allakum lan menawa sira kabeh iku idza ra'aitumuhu ing dalem nalikane ningali sapa sira kabeh ing hadza aqla'tum moko mareni sapa sira kabeh amma sangi barang antum kang utawi sira kabeh iku alaihi netepe ing atase ma min tahrimi tilka ziyarati bayane ngaromake mengkono ziarah asyaddat tahrimi kelawan luweh bangete ngaromake wan nadhari lan ningali ilaman maring wong yujizuha kang menangake sapa man ing ziarah utawa tilka ziarah aw yafaluha utawa nglakoni sapa man ing tilka ziarah bi ainil ihtiqari kelawan peningal kang yaiku nginaake utawa ngremehake wal izdirai lan nginaake utawa ngremehake watas miyatihi lan ngarani ing man kuburian ing wong kang bangsa kuburi fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi seyogjanya bagi orang yang melarang untuk ziarah kubur itu membaca terhadap tulisan Syekh Ali Maksum ini. Karena apa? Karena ketika membaca dan mendalami, maka mereka itu nanti akan mencabut terhadap apa yang mereka utarakan kepada orang-orang yang ziarah kubur, sehingga tidak menganggap bahwasanya ziarah kubur itu adalah bid'ah, ziarah kubur itu adalah syirik, ziarah kubur itu merupakan perkara yang orientasinya adalah hal yang diharamkan. Lah, itu adalah pendapat yang keliru. Karena apa? Karena sebetulnya ziarah kubur itu merupakan tuntunan dari Nabi Muhammad SAW. Selama di situ terlepas dari hal-hal yang diharamkan di dalam syariat, yakni amannya dari fitnah. Sehingga mereka ataupun orang-orang yang mengharamkan ziarah kubur itu akan mencabut omongannya dan juga tidak menghina ataupun menganggap remeh kepada orang yang ziarah kubur, bahkan tidak sampai menamai kepada orang yang ziarah kubur dengan nama kuburian ataupun orang yang sering ziarah kubur. Itu adalah kuburi, orang yang ziarah kubur. Fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Fala haula maka ora ana daya sumingkir saking ngedohi maksiat, wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni ibadah iku maujud illa billahi kejaba kelawan Allah al-aliyyi kang maha luhur sapa Allah, al-azimi kang maha agung sapa Allah. Fama buh gawa utawi apa suwiji-wiji kang agung iku asyadda bangetake apa ma jahlakum ing bodho sira kabeh. Dan bodhone wong sing nglarang ziarah kubur ngoten. Bi madzahibil muslimina kelan pira-pira madhabe pira-pira wong Islam kulliha ya sakabehane muslimin fahiya maka utai madzahibil muslimin iku tujizu menangake apa madzahibil muslimin tilka ziyarata ing mengkono-mengkono ziarah wa tasrahu lan jelasake apa madzahibil muslimin lizairi maring wong ziarah jelasake adabaha ing adabe ziarah. Wajah lakum dan wajah lakum atafe datang jahlakum nginggil wajah lakum ai ma asyadda jahlakum niki termasuk sigot ta'ajjub ngoten. Wajah lakum lan buh gawa utawi apa suwiji-wiji kang agung iku bangetake apa ma ing bodho sira kabeh bisunnati Rasulillahi kelawan tindak lampahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Fa innahu karena sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ziarah sapa Kanjeng Nabi utawi Rasulullah al kubura ing pira-pira kuburan binasihi kelawan awak dhewe ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa allama lan mulang sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabahu ing pira-pira sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa halih kaya apa yazurunaha ziarah sapa ashabahu ing kubur. Kama alimta kama kaya dene keterangan alimta kang wis ngerti sapa sira ing ma wa tabi'ahum lan anut ing ashabahu ala dzalika ing ngatasé mengkono-mengkono ziarah sapa kullu hadhil ummati sekabehane ikhlas umat min ahdihim awet saking mongsone umat lil yaumi tumeka maring dina iki. Nah, ini berarti keberadaan ziarah itu memang diawali dari sunnah Rasul Nabi Muhammad sering ziarah ke Baqi, kemudian di situ ziarah itu diteruskan oleh para sahabatnya sampai kepada sekarang. Berarti terus-menerus kita itu mendapatkan silsilah keilmuan tentang keberadaan ziarah. Wa hadhihi utawi ikilah kutub iku kutubul ulama'i pira-pira kitabe pira-pira ulama pira-pira wong alim al-Hanafiyati nyatane ulama Hanafiyah wa Malikiyatin lan ulama Malikiyah wa Syafi'atin lan ulama Syafi'iyah wa Hambaliyatin lan ulama Hambali wa ghairihim lan sakliyane arba'ah niku Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah lan Hambaliyah. Biha iku kelawan kutubil ulama biha iku tetep kelawan kutubil ulama bayanu tilka ziyarati utawi keterangane mengkono-mengkono ziarah wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono bayanu tilka ziyarah dawawi nusunnati utawi pira-pira buku kang nerangake tindak lampah an-nabawiyati kang bangsa kenabian apa sunnah muf'amatun kang den kebai apa dawawin bibayani jawaziha kelawan nerangake wenange ing ziarah wan nadbi lan nganjurake utawa lan nyunnahake ilaiha maring ziarah wa kaifa takunu wa kaifa lan halih kaya apa takunu tinemu apa ziarah waman utai sopane wong iku roa ningali sapa man kullahadza ing sekabehane ma dzakarna summa angkarahu nuli ingkar sapa man ing hadza falahilata maka ora ana daya iku maujud lana kedue kita fihi ing dalem man wa amruhu alih utawi perkarane man iku ila rabbihi den pasrahake maring pangerane man. Terus dalam permasalahan ini sebenarnya masalah ziarah kubur itu sudah termuat di dalam beberapa kitab, yakni baik dari kitabnya Madzhabul Arba'ah yakni Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah dan Hambaliyah ataupun dari selainnya. Dan dalam kitab tersebut itu memuat banyak sekali tentang sunnah nabawiyah, yakni Nabi Muhammad itu melakukan ziarah kubur. Nah, ketika ada orang yang sudah membaca tentang tulisan Syekh Ali Maksum kemudian dia itu ingkar, maka ya kita tetap membiarkan baginya untuk berpendapat seperti itu. Karena apa? Karena sebenarnya adalah lana a'maluna walakum a'malukum. Bagi kita itu adalah amal kita dan bagi kalian adalah amal kalian. Dan wa amruhu ila rabbih dan perkaranya dia kita serahkan kepada Tuhannya dia, dalam artian yaitu urusan dia dengan Tuhannya. Yang penting kita melakukan ziarah kubur itu sesuai dengan sunnah nabawiyah dan di situ termuat dalam hadis ataupun termuat dalam kitab-kitab yang sudah terdokumentasi dalam Madzhabul Arba'ah ataupun lainnya. Wallahu a'lam. Wallahu ta'ala iku a'lamu luwih ngudanani sapa Allah ilahuna wallahu ta'ala a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.